Ya, yuk. Oke guys. Kita masuk dalam guys. Sawit guys, mau muat pasir. Ini joknya banyak tikus tuh. Talking about losing control. I'm gonna show you how we lose control, baby. Watch this. Look, Marty Mark. Watch the way I start up. I've been going hard, but I can go way harder. Every beat I'm on, yeah, you know that I slaughter. And I'm always looking gorgeous, chilling with somebody's daughter. Yeah, she loving me. Say she love the way my chain sit and contemplate. And of course it says my name if you wanna wait. To let you know who's finna blow. Always win and check the scope. I'm only losing control. Oh, I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go. Ready to go. Oke guys, sudah sampai guys. Ini di kuari Olingan. Parkir dulu. Nggak sampai kan juga air asin sini kalau naik. Ada ceknya depan. Iya. Oh. Ada kan. Ya, terus masuk sini berarti aku turun. Ini guys pasirnya guys. Berat enggak? Hah? Mobil mana ya? Samarinda. Nggak tahu mobil mana ini, barusan juga aku lihat ini mobilnya.
12 kah? Oke. Put. Alon-alon ya. Dua 12 bucket guys. Lumayan lah. Enggak lah, duluan nanti yang bawa. Hah? Duluan turun mau ngisi. Wow. 16 guys. Kayak apa mau didorong kalau begini? Aduh, sikitnya. Tidak bisa. Guys. Oke, Pak. Bom. Ya. Tiga paket. Tiga paket juga. Paling 1 ton ya. Iya. Dan berapa sih? 1,5 kali. Iya, 1,5. 1 ton aja ini. Itu rapat sudah pernya di bawah. Nanti dia orang retakan lagi tuh. Itu aja kerjaan kan orang retakan. Apa? Nanti datang mulai di Sekupang. Dayang dulu lah. Aku mau ngerekam dulu. Ya. Terakhir sana Pak Ustaz. Bawa anak kecil duluan dah. Tidak mau dia, mobilnya bilangnya tidak bisa. Takut dia. Soalnya enggak kuat mobilnya. Dia kata lain yang bawa anak kecil. Aku kan bawa dua. Bawa anak itu, baik. Iya, ini yang TV itu. Bagus banget itu. Bagus. Bagus. Ini jalan. Iya. Nanti. Sedikit bilang. Untuk mobil kecil. Taruhkan di jalan. Kuat guys.
Yang ditambah. Waduh, berat betul. Berapa tuh? Terlalu berat, Pak. Udah ingin ditambah. Itulah. Hai. Anu terlalu kecil dah. Iya. Cuman tidak ada batu kalau di sini kan. Batu gunungnya lagi yang tidak ada. Iyalah. Iya. Iya.
Terus. Hah? 12. Minta 10 aja. Minta 10. Nggak kuat itu. Cewek ah. Saya bisa mundur itu kalau. Beda tenaganya. Nggak bisa, nggak kuat dia. Hah? Hilang kah? Oke. Bahaya, nggak kuat dia. Lupa kita aja itu. Ada punya tadi ya? Daeng 12 paket dia tadi. Ustadz nggak mau duluan, soalnya mobilnya nggak kuat. Masih ada? Ini ada masih ada di bawah. 1. Oke kah? Oke guys, kita jalan guys. Mobil kita guys. Aduh. Muatan 12 paket.